My son. Baba. You are welcome. Thank you, Baba. What brings you to my shrine? Baba, I don tire for this country. I wan do blood money. I wan do anything to make money. Since wey I graduate, nothing. No money, nothing, no job, no employment. Eh? The small money wey bin dey house now, dem don use am send me and my two brothers school. Dem sef, dem no get job. They are jobless. Dem dey house. Una don graduate, no work. No work. After una don comot for house. For house. Now una come back come chop for house. We left home to eat from home. Nigeria. Na so e don mean. Nigeria, well done. Eh? I know. I'm tired of the country. As you talk like this, you don make up your mind. I don make up my mind. Anything. You don taste poverty. Ah! I just decide say anything wey money go come outside, I go do am. My son, yeah, wetin you talk na true. Job no dey this country. At all. Na im make some people wey be pastor, no be God call them. Na we call them. Poverty. Make dem just take chop, make hunger no go come kill them. As you dey like this, you either become native doctor, you become pastor, or you do politics. Na wetin you take chop, but I go help you. I go help you. Thank you, Baba. Thank you. How many people you wan kill now? Baba, we plenty o. We reach like 100. So if I use like two, 98 go still enjoy. What if you fall inside the two? Ah, na me wan do am now. Dem no know road. Dem no show dem way. Me wey don know way now, I go use two. 98 go enjoy. The juju go choose. But I go help you. You get PVC, voters card? Ah, voters card. PVC. I no get, I no get. Ah. Why? Baba, I don tire to vote now. Since I don dey vote, nothing come out. So I don tire. No, na true. But before I help you, go get voters card. Ah, Baba, wey dem don dey use a PVC for blood money. And forget, I no wan collect anything. I no wan make you use person. I no wan make you use blood or anything. This one is called PVC money. Ah, PVC money. Voters card money. PVC money. Blood money don upgrade o. Yeah, na PVC. So you go. If you get am, come back. I go help you. You go get money. PVC money. Money, yes. Baba, go get am, come back. Go get am, come back. Oh, yeah, what do we, yeah, what do you, what do you, yeah, what do you, oh, yeah, did it. Baba. Ah, my son. Baba, I don come back. You're back. You don get the PVC. Baba, I don get am, but e hard o. Hey, I go the first day, crowd. I go the second day, crowd still full. I no fit do am. I say, ah, ah, shey everybody wan do blood money like me like this? I say, ah, no wahala. I come go the third day. Dem say the machine get small issue. Say their machine wan spoil, e go soon spoil, e suppose spoil. Say this one, say that one. Excuse every day. I come go the fourth day. Na the fourth day, na I come go get am. I say, thank God o. Out of all these people, I don do my own. You know why e hard to get am? Baba, why e dey like that? Because e dey hard for you to comot for poverty. Na true. Na why e dey hard for you to get, because dem know say if you get the PVC, you go use am fight poverty, you go use am fight bad government, you go use am fight corruption, you go use am fight bad leader, you go use am fight shame, bad lack of job for this country. So this is na strong weapon. E dey like ATM card. I don see am now. I don say, ah, shey dem give me country ATM to withdraw from the government? Ah. And you know, see, get some ATM machine wey be say if you put your card, e swallow am. Bam! E don do me. E don do you, ba? Plenty. Now, e just dey like that. E get some politician wey you go carry this your PVC go vote, dem swallow your card. If you carry your card go put, e don go. Bad leader, for people wey dey deceive, for people wey no go fit fulfill wetin dem promise, na so dem go take swallow your card. And if dem swallow your card, dem don swallow your destiny. Ah! If dem swallow am, you are doomed, you are broke, you are left out, you are fired, you are a bastard, you are a poverty, you are a suffer, you are a failure, and you can never make it. I reject it in Jesus' name. No be for here. No be for here you go come say I reject am o. Na on the election day. Because on the election day, things go come o. Things go come wey go make your eye go dey begin get longer throat. When you see dem begin dey share money, dey share rice, dey share this thing. I no fit collect. Those things na im dey make people carry their PVC go put for wrong ATM. I no fit collect. So you need to, na there you go need reject, because if you reject am, you have conquered it and you go make am. Ah. So, but na true. And you see, if you swallow your card, e dey take you time before you go get am. Ah, to retrieve card. So if you go carry your card, go put for bad government, go bad leader, bad vote, bad person, e go take you time, and that go be another 4 years. And if you know this, you get some bank wey dey tell you say come back again. That means another 8 years. Ah, God forbid. This juju wey you wan do is called PVC money. And now, so na why I wan tell you the right machine wey you go carry your PVC go put. You see Peter Obi? This man picture wey dey here, see am here, see am here, see am here, see am here. Don see am? Don see am see here? Na the man wey I wan make you vote. E dey for Labour Party. When you go election day, you no go see him picture, you no go see the name Labour Party, you go see logo, you go see mama, papa and pikin. Eh? Na the party wey you go vote. Na the only So na him be the choosing one. Na him be the person. Na Peter Obi be the machine wey you say if you put your PVC for him mouth, vote give am, you go get better light, you go get better road, you go get job opportunity, you dem go empower the youth, dem go pay all people salary, the ASUU strike no go dey come back to back. Everything go, even dem go empower the farmers. Better things go come. You no go dey wan plan to travel go abroad because of poverty. Now people go even wan travel come. Nigeria go begin dey produce their own things. No be everything we go dey go buy come. We go buy. Our currency go come make sense. So na Peter Obi na be the better machine o. Smart move. No go carry your PVC go put for machine wey go swallow am o. Tufiakwa. The only PVC money wey I fit tell you, PVC job, PVC blessing, PVC prosperity, na e be that. Na you hold for your hand. So you don make up your mind now. Smart move. You dey go now. Thank you, Baba. During that election day, if you come carry me, we waka together. 'Cause me too, I dey come vote. Ah, no wahala. You say one cash out. Na wa, no be small cash. I don suffer. PVC money. PVC money. 2023. Your breakthrough money. Ah. PVC job, PVC breakthrough, PVC everything. And the only person that deserve that our PVC is Peter Obi.